Maluk sira, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão ohin informa husi rezultadu supervizaun ne'ebé halo husi komisaun ne'ebé governu hili liga ho rezultadu rekrutamentu kadetes PNTL tinan 2025, 2026 ne'ebé mosu polémika iha públiku tanba mosu sistema familiarizmu. Tanba ne'e xefe governu dehan desizaun husi iha Konsellu Ministru horisehik halo apresiasaun no deside sei anula rezultadu ne'e hodi hakat ba prosesu rekrutamentu foun. Tanba ne'e tuirmai ita akompaña deklarasaun husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão. Ha'u mós informa Prezidente katak, horisehik horibainrua imi kala rona, hatene, imi sempre hatene buat hotu-hotu. Iha manifestasaun fali ona, ne'e kona-ba prosesu rekrutamentu. Ne'ebé, ami horisehik, ami informa tiha ona ba ita-boot sira katak, ami bolu husi Austrália, husi Portugal, ho mós partisipasaun sosiedade sivíl nian, ami bá haree didi'ak fali prosesu tomak rekrutamentu ne'ebé provoka kontestasaun barak ne'e, maka ami haree didi'ak husi rekomendasaun husi señór sira polísia ne'ebé mai husi Austrália, mai husi Portugal, ho tan, sira dehan katak di'ak liu loke fila fali. Buat ida uluk ne'e ne'e, ita arkiva tiha, loke fila fali. Ne'ebé loke fila fali maka sei iha, depois ne'e Ministru do Interiór sei esklarese didi'ak ba imi, sei iha faze tolu. Primeiru, hotu-hotu tuir faze ida, sé mak lakon iha faze primeira ne'e, ne'e bá ona, la hanesan. Ida bá ne'e, ida bá ne'e, ida bá ne'e. Segunda faze, kala númeru menus ona, sé mak lakon, sai ona, i depois ba faze, terseira faze, maka sé mak lakon mós sai, ne'ebé hodi buat hotu-hotu bele transparente no justu. Ne'e, horisehik ami deside ona ida-ne'e, ohin ami informa Prezidente,